Yesus Kristus yang baik lap jatuh nombor Yesus Kristus yang baik langsung ko tadi seng kaitan kok no sering layu ni bekak thang layu na gaze nai tong nai rok no ani khani hamjak ma te coba ya paro ke kwang ma kaitan hamari manai tong bai na hanai nang poitok layu pada ini ang sana nih masuk mana yang jeng Bible kolok lah ya na Lot mung 118 verse 17 Lot mung 118 verse 17 serapsa joratin ini jeng wansuk ini lah ya na ro English by tonggo I shall not die but live and declare the works of the Lord hai I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Oke, kok borok by, oke, hai ini siapa? Kok borok by, ang tiglak, kamu ke Khatung tong nai. Dei subrayung ni samung no ang saklai nai. Ang tiglak, kamu ke Khatung tong nai. And declare the works of the Lord. Kait ini, ba subrayung ni samung rok no, ang saklaiman tong nai. Nghe cái ba, jeng desa kutuk ke wansok kangke, omahai ke honi mana, ang triawi tongmani, ang triawi thangwi tongmani, engkha kaitoni samung no, saklaiwani bagi. Kaitoni ba subrayung samung klai marok no, saklai wani, obahai si. Ro Daud bo tamaisa oro lop mung suinai bo hai hini sawu ang Khatung tongmani thriawi thangwi tongmani engkha bo subrai ni samung no buino sai khnarnani bagui ba saklaibani bagui omono Christian rock ni purpose Christian rock Khatung tongmani osungsaro Khatung tongmani omono tamani hamale jeng Christian rock jeng salsa jukno hawo sogwinai engke jukno hangkha tei aro kosto tekto bukrui bebagno perfect engke sini samung tangjaknai krui engke jeng aro tongwi mani no jaku hai deba tamani lo osungsaro engkha dukho kosto tekto podre pod biara siara bai kepleng besa poroni janani bebe baksa tongmani biara siara podre pod kosto tekto jeng jalo hai bagai jeng samung tangmani kri hingke kaitor jengno tlang thangkam piaba kaitor jengno muthang jakmani pore bono manmani pore bono mane salvation manmani pore achai katal engmani pore jeng osungsaro tongmani engkha boni samung khlaimano buino sai khanaran mane kothoma kaham no pirnani bagai bo samung khlaimani bono kothoma kaham of course kwbangma Christian hinui sanai tongo kubui ke Christian ye bumung simi Christian getini bono no ang nirok bai wansok laino u kok no tino jeng tini wansok laino dabo jeng tongmani bagai kothoma kaham no pirthai kalai temani bagai kothoma kaham no pirthai kalai Christian rock jeng mane Christian rock angoro non Christian rock ni kok saya Christian rock eba achai katal engjak rock o Christian rock hangkebo kthaya temani mle kwbangma Christian ni tongo baptisma na wa haibana achai katal engjak ya jabbo mungsimi Christian je muitonar di ba wansuk ini di je jeng hamjak mani borok no jeng temana ro haya mani no to jeng hamjak mani borok no ro ya haible kaham mani no jeng borok no bagai maru layo hajak ma borok no hajak mani manai no kaham manai no jeng bagai
मारोलायो जामों नोंमों होंदी गासलै जुमसलै होंदी बिथि वाथि होंदी हामजाक मा बरक मोंसासक नांगै दंखायांखे बोनो जों बागै मारोलायो abo nini hangjak mani borok mane nini takuk bukuk nini besa betui nini jaiti gusti ogwarundi bo khoroksa nini thani cancer bithi tongo nini jaiti gusti nini takuk bukuk cancer mojak tongha nke nung bono sayawi hai na hui naragile tongnaya haibla nung khanala han log log omno phana chai nai di hini marolayo masalayo tone male जों hangjak mani bagui ge omo haino जों wansok thai chini hangjak mani borok no jottoni se kotor kuktabok manai tamabo bongkha muthangjak mani kok bosi jottoni se bithi kahaku kotor kuk manai sungsani bebak manai se kotor kuk jottoni se nangkuk ma manai wngkha u kothoma kaham sebab sibono kebui ke asai ketal engjagro u kok no siu oke u kothoma kaham pirnani bagui जों sakthar jini subrai bo thuyui kothoma kaham swnamkha age bo dagi kha bo dagi mani tongo sungsar ganangui kothoma kaham no piridi sungsar ganangui kothoma kaham no pirid ge bo boni sagri rok no samani tongo tabok ang phola kathani phan phola kathar phayasak niro Jerusalem tongdi phola kathar sokpainai nirok no chubanai engke nirok sungsar ganangui kothoma kaham no pirnai pileskang Jerusalem Judea hangkor gana mane Judea ganangui tei boni yagulo tumanai room hake sungsar ganangui uloke nirok pirnai geseng tabok asai ketal engjak manene chini phola kathar chini bisingo tong ges phola kathar jengno phanrowo jengno kok pirnani jengno phanro ges jisu jengno dagewo bomo sagri rok no simiya जों joto nungbo asai ketal engjak nungbo dagijak hani sungsar ganangui kothoma kaham no piridi o kothoma kaham manene जों jisu Kristo thuyikha sungsok ni bagui chini sungsok ni bagui ge sungsok no tumanai nakari rokha oke bo salthani salo teisa hakoni basa kha piaba bo teisa phaipinai o sungsaro ukok no pirdi omono kothoma kaham kabangma borok rok nugu ang kothoma kaham pirlayo preaching thanglayo nei salayo preaching thanglayo ka mosalayoi rojalayoi angke kisa masa kok salai paikya boya preaching mane jisu Kristo bo kaito bo sungsaro paikya bo sungsok rok sungsani sungsok no bo sak boni sago rujuina kha hani bagui bo borok ni bodlawo bo Calvary cross o sadok jaknani nangkha piaba bo hakor bising gethiliya bo thangui basa kha engke thangui basa mani simiya bo haini hai je jagani phayo aron kipil thangkha boni yagulo bo haini hai kipili phaipinai bo kothoma kaham khorok sani phola o sungsar bebak ni sai kotor kuk dam kuk kaitoni mokolo hani bagui जों borok no sungsok ni yak ni phiok nani ke kothoma kaham borok no sanani nangnai khanaroni nangnai mane tabo nung sungsok ni bagui thui tongmani nung sungsok ni bagui morke thangui tongmani tabo nung thanga nangliya nung aroni yokha yokoni bagui kaisano khlaikai abo wngkha kothoma kaham no khanawi poito chawani hani bagui Bible o sawo faith comes by hearing hearing by the word of God poito phayo kothoma kaham no khanama bai se poito phayo kothoma kaham no khanama bai neisa jisu samani tongo sungsano sungsane bebak no manai batama khlainai nini phola komor khangke sungsano nung jeseba mani haipano
nung phola kama khakai nung mangsa mai nung mangsa kare tamane mala nung mangsa kare nung jisu no mai hangke nung sungsarni tongkri bebak no mandi haipana salsa ma thina thibekeke beba krika pai thangai kothoma kaham pirnani bagai पहिला kothoma kaham sengra mani jisu kristoni thima bai jisu kristono kothoma kaham gebono cengronai ro bebak bebak tongkrui borokni tongmani manei rokno borok yakari robaika osungsani manei rokno even borokni langma borok yakari roka hani bagai apostle Paul bo sadhu Paul bo hai hnei saka jisu no man mane pore actually Paul's babu Paul ni bo wngkha Saul bo wngkha Christian rokno satok nai piaba jisu bobai boni bono jisu bobai nukjakha Damascus Christian rokno bunani toknani jelo chonani hnei nawani hnei la roi dongpro lamawo jisu Christo bobai nukjakha enge a nukjakpro bo jisu no kubu ke mangkha asai ketal wngkha ge asai ketal wngmani pore bo kaitoni kok no pirnani singkha ge bo bebak kaitoni kok pirani bagai boni tongthok chathok sungsani manei huni bebak no bo ek khairo baikya yakari ro baikya hani bagai bo hai hnei sao orang porwana samung chapter 20 verse 24 samung chapter 20 verse 24 oro bo hai hnei sao tamoke subrai jisu ano khlaidi hnei rmani a samung no khlaibaina bagai ang theinano doro hnei khakaya ani a samung wngkha kaitor khairok mani kothoma kaham no sanani oro moisa subrai jisu ano khlaidi hnei hmani tamano khlaidi ho kothoma kaham no pirdi o samung no khlaibayoni bagai ang sak no ani doro hnei khakalia sak tamane samung no khlaibaina bagai ang theinano doro hnei khakalia mane theinani bo doro ongjaglia bo u samung no khlaibayoni mane u samung no boni pran boni langmani sai bo torja kukha tamani male u samung kotor kuk tamani male jeng tama ang tini theibo aron soginai thangnibo aron soginai salsa aron soginai tamani aro hangke molbrum brum geseng Christian ro bo omohaine engkai jeng tamani male jeng o sungsaro nai dongya 2 Corinthians chapter 4 verse 18 no sawo nugmani manei rok srapsani bagai se nugjaya manei rok tei paiplaya jeng nugjaya manei rok no se naisombai tongo ni semanle tei bole komoria the Christian komor nai manei no naya komor nai manei no torjak tongkhake bo Christian ya bumung simi Christian okay Paul hai hnei sau 1 Corinthians chapter 9 verse 16 upor leuna 1 Corinthians chapter 9 verse 16 1 Corinthians chapter 9 verse 16 ang porwana rohai hnei sau ang kothoma kaham pirfano kok kotor sathai krui tamni hinba ang abono pirna bagai berjak ang kothoma kaham piryake ang busuk se hamya sitrano u kothoma kaham no pirani bagai ang Kristo bai berjak samno ang khlaiya hangke ang haiti hayade to tabong nung je jaga samung kokbo nung sakri phane khaikya nung samung berjak u samung no khlaidi nung belai samung kotor u samung no khlaiya ke nung hayade tong u office tongnai koborondi nung pool snawani omorojak haipano pool nung snaya hangken borok rok ayang ti hingma yang nai tikaisa kok nung kokba doctor nung borok no operation khai mothangmani nung samung berjak omono theinai ke abono operation khai nung nini samung no negligence khai ka samung khai yang nung hayade te tong jeng wngkha mol brum brum ni doctor sungsani doctor le o sungsani
mang sak mang no simisi hamro jengle mol brum brum ni bagis hal bagai kebai Kristen hangke bo kothoma kaham piri hangke oro apostle Paul samahai ang busuk sesitra kai Kristo bai berjak mani samang no khlainani bagai ge जों असंसाराव गोथां tongmani wngkha kothoma kaham no pirnani bagai muitong narak baidi beba nung chawibo kothoma kaham no pirnani bagai poreibo chakri khaibo kothoma kaham no pirnani bagai bei kwbangma Khristan ni gosinai borok dosomangso rok romaya dosomangso royat mane tuma kothoma kaham no piria pirnani muchugya pirnani bokhakrei haibla oh tomanai yafarnani nai to khangke bo 1 টাকা siki bai tabok cha kaise bo manliya 2 টাকা bai cha kaise bo manliya tabok cha nungnani hangkana 10-15 টাকা na wifi se bo masaliya here जोंनो puila sakang kothoma kaham no piri phaine rok borok sak no yafarei theiei bwtharjagoi borok phaiya tomane borok bwtharjakma borok siwo जों theibo thangaibo kaitoni जों mol brum brum ni tongthaio जों tongwinai getei paithago ang tekaisa kok sanam chungo chini Christian rok kwbangma Christian rok no ang politics ni tebono omo khaya haifano oro pokma sasinai BJP no Christian rok belai kwbangma Christian rok support khai tabok Christian rok borno khaithaidi khaiate borok India o je kothoma kaham pirnai no ke borok busuk buthar jelo roicho UP Bihar Jharkhand rogo thangnai di je jaga pano borok kothoma kaham pirnai no ke borok mane Christian no borok kochor satok busuk pastor jelo chujaka busuk buthar jaka abo khobor rok phaiya ge Christian rok BJP no support khaithai जोंले दागे जागो काहितो बेदागो kothoma kaham pirdi borle ta pirdi norono pirkhes butharnai toknai satoknai okay Christian BJP khainai rokno ang sanani musu kaito de kotorko rang puisa de kotorko politics de kotorko tau nirok bahike BJP omohai honoi khaiman bahike khai nirok question khaiman actually BJP ni ideology sitam borok sebabu nero itihas naini di borok sebabu borok wngkha RSS ni wings RSS wngkha kaisa organization mane o Hindu rok ni le kaisa phano rastro koroi जों Hindu rok ni rastro kaisa nango hage je borok ni সংগঠন abo ching hage je BJP wngkha RSS ni political wings borok ni ideology sababik orono phainai tomle borok ni wings e political wings e abo hani bagai je aro training roja bono kabangko aroni MP aroni chief minister ngo aroni training ngai phaija okay जों one shot thai nini ningle kaito beda gajago kothoma kaham piri ang kothoma kaham piri angke pol samahai ang jotoni se hamya kuk sitraman engke tabok nung kothoma kaham ta piri honai no sin dai tongkhang ke nung busuk sayan tongkhang nanis okay nung kebai Christian ke nung bono support khaini rang kisi sani bagai omoni bagai kisi sammana ni bagai tabok kaito de kotorku Kristo de kotorku bore rang de torku kan nung bono rang ni bagai no haing tongkha kisa mana ni bagai haing na ni bagai kan nung Juda Iskariot sai hamyaku haibla Juda Iskariot rang ni bagai ni jisno phalo nung phalo kothoma kaham ta pirken no buthanai ke buthar jakene kabangma borok tong jelo chojago ani sinijak kabangma tong jelo chojak non tomanai bel mai aja omahai Christian pastor rok
nirok social media bo nugin tong ngen nung saksana wasok naisidi nung kebu Kristen hangke nung oma haide kai mano mana Juda Iskariot na se hayaku Juda Iskariot le asuk sia afro aseng tung si sijang nukja Bible seng sai dong ge nirok no je Kristen rok sia iban nirok kai tong kana angke tabok ang nirok no bo sinorani musung जों जिसुनि बागै थैसे माना बोनो जों फालिनाया गुबै खृष्टान गुबैनो खृष्टान जुदि नों बरकनो सापर्ट खायदों खांखे kothoma kaham borokle kothoma kaham no tapir si de batak si de batak yang ke nono togis bathana mane Jisu Kristo no kholosi kothoma kaham no kholosi nai pairo si nai mani folks because Kristen rok borok no bahike support khaima impossible hoyto nang gubai ke Kristo no siniya ko obo kaisa na ekmatro karon anggi mana getaku bukrok nirok no uan sognan bagai ang kogno sanane musum Paul boni sagri rok kothoma kaham pirnani bagai bo bor korok sapana bothar jagi ang kothoma kaham pirnani bagai temanile Jisu dageo thani sengsar ganangai kothoma kaham pirri get lobung sunai sawo ang thangwi tongmani thyawi thangwi tongmani kha kothoma kaham pirani bagai ngale nang le thangwi tongmani temani bagai thangwi tong Paul sawo ang kothoma kaham Jisu Kristo anon dage mani o kothoma kaham no piriya ke ang jotoni se ang hamya ang besek sitra hamya okay sing belai kena one shot sakai ko angke taku bukro nirok sak no one shot nainani bagai ang ukok no masau one shot ini te oino ne kok sanan thangya ang जों as a Christian जों temani borok no जों support khaitai kiri of course buskango to ang जों no support khaya bono support khaya omai ke जों temanai sotru khlainani kokya haibano जों just siring tongi borok no जों support khaitai klaya Christian ro okay jotona hambai nirok bukhabai one shot ini